Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Кындыӷ ақыҭа иаартыз арҵаратә-ԥсшьарҭатә лагер даҭааит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат Владимир Ҵнариа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 80 шықәса. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит асахьаҭыхҩы Рудик Хәаҷаа хаҭалатәи ицәыргақәҵа. Бырзентәыла иҟалаз абылра иахҟьаны иҭахеит ауаа. Убри инамаданы аԥыза-министр Алексис Ципрас ирылеиҳәеит хымштәи алахьеиқәҵаратә мшы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Бырзентәыла инхоз ахьҭахаз инамадан аԥыза-министр Алексис Ципрас дидышшылеит. Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭан еиҿкаау аԥхынтәи арҵаратә ԥсшьарҭа еиднакылоит аҿар. Иахьа ари аҭыԥ даҭааит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Ари аиԥылара иазку анҵамҭа аефир азырхиара иаҿуп. Ишдырхиалак ишәыдаагалоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ареспублика аҟны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырратә усзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы Едуард Гәыбаз ихҵаразы аусԥҟа инапы аҵаҩит, шықәсы рацәала аҵарауаа қәыԥшцәеи абиологцәеи рааӡараҿы илшамҭазы. Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаагоу 57 трактор рахьтә 10 аҭоуп Очамчыра амашьына-трактортә станциа. Атракторқәа ирыцуп адгьыл аус адуларазы иахәҭоу амыругақәа зегьы. Очамчыратәи амашьына-технологиатә станциаҿы аус зуаз атракторқәа 14 арахь иааган 10 шықәса раԥхьа. Рықәра иахҟьаны, лассы-лассы иԥхасҭахон, реиҭашьақәыргыларагьы ахарџь маҷымкәа иаҭахын. Астанциа иадҵаауаз ауааԥсыра рҭахрақәа еснагь рынагӡара залыршахомызт. Беларус ҳәа изышьҭоу атрактор ҿыцқәа жәбеи Кировец захьӡу зымчхара ҳараку атрактори ахархәараҿы ицхыраагӡа духоит анхацәа рзы. Иазгәаҭатәуп атракторқәа Очамчыра араион ашҟа ишрыцааргаз акәаҭанқәа, ачалҭқәа, иара убас ахәшә злакарҭәо амыругақәа маҷымкәа. Аусуцәа аҷкәынцәа атракторқәа иақәҭәахо акала еибыҭара иаҿуп, еизгара иаҿуп, уи макьаназы ахархәарахь иҳашьҭырц азыҳәан макьана иҳарныҟәароуп, атрактор нас иара ус иара иахәҭоуп, амахақәа еибафароуп, нас убри аанахыс аусура иалаҳаргоит. Ажәытәтәиқәа нас ижәбоит иараҵәҟьа, иахьа шәахьынаԥшуа абраҵәҟьа 14 трактор ҳамоуп, ажәытәқәа 14 рахьынтәи нас абар 11 трактор еиҿкааны аус зуқәа ыҟоуп. Нас уи нас адгьыл иахәо знык акы бжьысуеит, ҽак бжьысуеит, аха егьа ус иҟазаргьы сынтәа иахьынӡауаз аус рылаҳауеит, ажәлар ахьынӡаҳалшаз ажәлар ҳрыхәоит. Амеханизаторцәа ракәзар, шьыжьнаҵы аусура иалагахьан. Еиқәдыршәон акәаҭанқәа, игәарҭон амыругақәа русушьа. Аԥышәа змоу амеханизатор Оҭар Гәниа иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵаз агуманитартә цхыраара. Абри ҳазҿу атехника ақыҭанхамҩа иахәо усуп. Иаҳзаазгьы ҭоуп идуӡӡа ҳәа раҳҳәоит. Ҳаиҳабырагь даргьы даара ақыҭа иахәо атехника ҳзааргеит. Ҳаргьы пату ақәҳҵароуп. Иазгәаҭатәуп сынтәа адгьылқәа рыцәаӷәара шыхдыркәшахьоу, аха ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәсазы арҭ атрактор ҿыцқәа ахархәара бзиа роуеит ҳреспубликаҿы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Мирцхәлааԥҳа усутә визитла Италиа дыҟоуп. Туринтәи ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Винченцо Илотти иҟаиҵаз ааԥхьарала. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата апресс-маҵзура. Туринтәи ахәаахәҭра аглыхратә палата аофис хадаҿы еиԥылеит Ҭамила Мирцхәлааи Винченцо Илотти. Аиԥылара хықәкы хадас иаман аусҭкыларатә еимадарақәа рыбжьаҵареи рырҿиареи. Иара убасгьы Аԥснытәи аделегациа аҭааит Италиатәи анаплак дуқәа руак Ферреро Роше. Иахьа Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы имҩаԥысит апоет, алитературатә критик, афилологиатә ҭҵаарақәа рдоктор, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат Владимир Ҵнариа изку алитературатә хәылԥазы. Иахьа аҵарауаҩ иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 80 шықәса. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. 68 шықәса дшырҭагылаз зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаҩ Владимир Ҵнариа изкыз ахәылԥаз Дырмит Гәлиа имузеи аҩнаҿы амҩаԥгара машәыршақә иҟамлаӡеит. Иара ихаҭа Дырмит Гәлиа ипремиа далауреатын. Ахәылԥаз аалыртит уи аиҿкааҩ, амузеи аиҳабы Светлана Қәырсаиа. Сара сгәанала, аԥсуа литература азыҳәан даараӡа ицәыӡ дуны иҟалеит, 68 шықәса ирҭагылаз нас уажәтәи ала иуҳәозар, дыҷкәынан, аҿа уаҩы дҿан, иаԥхьаҟа иҟаиҵаша даараӡа ирацәан, иара егьыҟаиҵон, аха нас аԥсҭазаара убас иҟалеит, иразҟы убас иқәашьхеит, иԥсҭазаара далҵит. Аԥсны аҭҵаарақәа ракадемиа алахәыла апрофессор Владимир Ҵнариа дравторуп 60 инареиҳаны аҭҵааратә усумҭақәа. Иара Аҟәатәи апедагогикатә институт даналга ашьҭахь дҭалоит Москватәи алитературатә институт. Универсалтә хаҭаран Владимир Ацнариа. Уи алитературеи акритикеи алитератураҭҵаареи рганахьала уахь дурхозар. Егьыс, ара итәоу ибзианы ижәдыруеит, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара агәҭаҵәҟьа иалагылаз, аӡыблара здырҳәаҵәҟьа иалагылаз уаҩын. Владимир Ацнариа дзыԥсаз аԥсуаа ҳзыҳәан макьана зхы еилкааӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Владимир Ҵнариа Москватәи алитературатә институт данҭаз аамҭазы ибаҩхатәра аҽарҭбааит рҳәон еизаз иҩызцәа. Иара зегь раԥхьаӡа иргыланы длитературатә критикуп ҳәа азгәеиҭеит аҵарауаҩ Шьоҭа Салаҟаиа. Ибаҩхатәра имазар ишышәҳәахьеит, аха акы акәмызт, дара акәмызт. Уи апоезиахь угозаргьы, апоетцәа иреиӷьқәа дрыдукылар дыҟан. Аиҭагарахь угозар, аиҭагарцәа иреиӷьу дрыдукылар дыҟан. Аха еиҳа иара иԥсабаратәны анцәа дииҭаз, са сгәаныла, алитературатә критика, алитературатә ҭҵаара. Убрахьтәи иусура, ҳәарада, аԥхьаӡа иргылатәуп. Баҩхатәра злам, егьи акритика изургьы деиӷьхаӡом. Иахьа аԥсуа литератураҿы акритика дара уи знапы алакыз ирыхҟьаны акәу, ашәҟәыҩҩцәа ргәынамӡарақәа, реиндаҭларақәа ирыхҟьаны акәу, ари ажанр аԥсхыхра иаҿуп. Сара хаҭала уи саҟәыҵхьеит. Акритикатә статиа аҩра Чернышевски џьара иҳәон, автор рацәак хәарҭа дук инаҭаӡом. Амала иҟаҵатәу сара иахьа агәра ганы сыҟоуп. Иреиӷьу аҩымҭақәа ҭҵаатәуп профессионалла. Владимир Ҵнариа 130-ҩык рнапы зҵарҩыз ашәҟәы авторцәа дыруаӡәкуп. Иара далахәын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп иҭыжьым инапҩырақәа. Ауаҩы ишәҟәы дҳажьп ҳҳәоит, ани ҳҳәоит, ари ҳҳәоит, ибиографиа уаҩ иҵас иҳаҩратәы ҭагылазаашьа ҳамаӡам. Аизараҿы ҳанцәажәозгьы иаҳҳәеит, 98 шықәса рзыҳәаны абиблиографиатә рбагаҿы иарбоуп анапылаҩырақәа ҳәа ԥшьба. Ну, ҩба рхабарқәа ҳдыруеит. Егьырҭ ҩба аусумҭақәа акы 200 даҟьа еиҳаны иҟоуп, егьи 100 даҟьак еиҳаны иҟоуп, шаҟа даҟьа ыҟоу, шаҟа иахиҩыз ақалақь арбаны иҟоуп. Ари ԥшаатәуп. Иара убас Владимир Ҵнариа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи иазкыз ацәыргақәҵа еиҿкаан. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит асахьаҭыхҩы Рудик Хәаҷаа хаҭалатәи ицәыргақәҵа. Уахь инагоу аусумҭақәа аԥҵоуп аграфикеи аҿыханҵеи рхырхарҭақәа рыла. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла Рудик Хәаҷаа хаҭалатәи ицәыргақәҵа еиднакылеит асахьаҭыхҩы акыр шықәса иаԥиҵоз аусумҭақәа, ҳтәыла аԥсабара аԥшӡара, аҭоурыхтә хҭысқәа, ауаа рхаҿсахьақәа, ирацәоуп аҭыхымҭақәа рыла автор иааирԥшуа. Ацәыргақәҵахь иаагоуп 100 рҟынӡа ашәыгақәа рбеиара згым асахьақәа, урҭ зегьы еидкылан раԥхьаӡа акәны ицәыргақәҵоуп. Аҿар рааӡара инадкыланы абри 50 шықәса ҵуеит, абри асахьаҭыхратә школ аҟны аус иуеижьҭеи. Иџьабаа рацәоуп, исахьақәа иахьа ара иаҳбо, ус иааидкыланы иҳамбаӡацызт, абарҭ зегьы еидкыланы санрыхәаԥш, сара избоит ари асахьаҭыхҩы акрызҵазкуаны иҟоу ҳаԥсуа культура, ҳдоуҳа культура еизырҳара азыҳәаны Аԥсны иазаанижьыз рацәахоит. Изеиӷьасшьар сҭахуп иԥсҭазаара аҟны иҵегьы Анцәа иаҭәеишьо, ихынӡа илшо, абри иҟазара иҵегьы ҳаԥсуа ҳкультура еизырҳа аҟны алшарақәа илшап ҳәаны агәабзиареи агәамчи Анцәа иҭа. Асовет Еидгыла асахьаҭыхҩцәа реидгыла алахәыла Рудик Хәаҷаа иусумҭақәа ҭыхуп ицәышуи ауаҩы ибла хызкуеи аԥшшәқәа рхархәарала, ашәыгақәа рдунеи иазааигәоу асахьаҭыхҩы ашрахь ииеигаз игәҭахәыцрақәа, идунеихәаԥшышьа еилкаара рҽазыршәон ацәыргақәҵа иаҭааз аҟазара абзиабаҩцәа. Аграфика еиҿыханҵа рхырхарҭақәа рыла иаԥҵоу рҿиамҭақәа акыр аџьабаа рыдуп. Арҭ аусумҭақәа ԥызҵаз асахьаҭыхҩы иԥсҭазаара иахәҭакуп аҟазара, убри аҟынтә иара иԥышәеи идырреи рымеидоит еиҵагылоу аҿар. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭан еиҿкаау аԥхынтәи арҵаратә ԥсшьарҭа еиднакылоит аҿар. Иахьа ари аҭыԥ даҭааит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥхынтәи арҵаратә ԥсшьарҭа ҭыԥ Лол аусура хацнаркит хәымш раԥхьа. Уи еиднакылеит ҳтәыла ахи аҵыхәеи рҟнытә аҿар. Иара рхы аладырхәра ауан 16 шықәса инаркны 25 шықәса зхыҵуа аҿар. Аԥхынтә лагер еиҿкаауп ақыҭа Кындыӷ аҿы. Араҟа аевкалипт рацәа ахьеиҭаҳау аԥсшьарҭа ҭыԥ аҿы рыԥсы ршьоит 200-ҩык инареиҳаны аҿар. Аныҟәарақәа, амшын ҭалара, еиуеиԥшым ахәмаррақәа, асеминарқәа, атренингқәа уҳәа рыла ибеиоуп аҿар рымшқәа. Иҳәатәуп алагер ауаа шаднакылоз хәыда-ԥсада. Аԥсшьара аихшанҵа аԥҟарақәа инарықәыршәаны ауп рыԥсы шыршьо аҿар. Урҭ рымш алагоит шьыжьнаҵы асааҭ 7 рзы, Аԥсны агимн арҳәарала. Абҩарҵәыра аамышьҭахь атренингқәеи асеминарқәеи ираамҭоуп. Убасгьы аҿар рымшқәа ирылагӡаны ирҭаауан иԥшьоу аҭыԥқәеи аҭыԥ ԥшӡарақәеи. Сара сыҟан Бедиатәи ауахәамаҿы, Мықәтәи ауахәамаҿы, иара убас Елыртәи ауахәамаҿы. Ҳәарада, арҭ аҭыԥқәа, нас, избахьазгьы ыҟан, аха изымбацгьы рацәаҩын. Сара избахьан Мықәтәи ауахәама, Елыртәи ауахәама, аха Бедиа сымцаӡацызт. Нас уа ҳаннеи, ҳәарада, аԥшӡара, аԥсабара, иара ауахәама, арҭ зегьы, нас, агәаҳәара дуӡӡа ҳнаҭеит. Амрагьы шуан, ашоурагьы ыҟан, амҩагьы харан, аха урҭ зегьы ҳара ҳзын иԥынгылаӡамызт, аҿар ҳзыҳәан ари даара ҵак дуӡӡа амоуп. Ҽазнык еиҿкаахар, ҳәарада, схы аласырхәуеит. Раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа еиҿкааҩцәас иамоуп аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Иахьа аҿар дсасны дырҭан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Шәарҭ шәеилаҵәеит. Иҟоу иахьа аԥсҭазаара еилышәкаартә иҵегь еиҳаны шәалацәажәартә еиԥш, аԥхьаҟа иацныҟәогьы шәарҭ шәоуп зегьы. Иахьа иумбар залшаӡом, иҟоуп ирацәаӡаны аиҭакрақәа. Изыдҳәалоугь ҳҳәынҭқарра аргылара азҵаарақәа роуп. Сынтәа 25 шықәса ахыҵуеит аиааира амш. Сгәы иаанагоит, шәарҭгьы ибзиаӡан издыруа шәоуп, ҳажәлар ирхыргаз, ҳҳәынҭқарра иахнагаз, ижәдыруеит Аԥсны афырхацәа, издыруеит шәышрацәажәо, шәгәаанагарақәа аҳәынҭқарра ишадҳәалоу. Аԥхынтәи аԥсшьара ашҟа иааз мышкы ахынтә акрырҿарҵоит. Убасгьы асеминарқәа рыбжьара рхатәы аамҭа рзалхуп. Хәылԥазыла аҟазара рнапы алакуп. Урҭ иддырбоит аԥсуа режиссиорцәа ркинофильмқәа. Аԥсны Ахада даҳҭаан, ҳгәы иҭыхоз нас азҵаарақәа изаҳҭиуан, аҭак ҳзааиҵон, аиԥылара ԥхара аҵан имҩаԥысит. Аԥхынтәи арҵаратә лагер еиднакылаз аҿар ралхра ус баша иҟамлаӡеит. Аҵараҿы мамзаргьы аспорт уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа рҟны зхы бзиан иаазырԥшыз роуп уи иалахәу. Аҳәара аҭахума, ас еиԥш иҟоу алагер амҩаԥгара даара аҭакԥхықәра ацуп. Ҳәара аҭахума, уи амҩаԥгара ҳара заа ҳалагахьан, ишьҭаҳххьан еиуеиԥшым азҵаарақәа, ҳрылацәажәахьан еиуеиԥшым апроблемақәа. Аҭакԥхықәрала ҳазнеит ҳәа иазгәасҭарц сҭахуп. Убри азыҳәан ҳара ҳҩызцәа ацхыраара ҳарҭеит, егьырҭ Аԥсны аҳәынҭқарраҿы иҟоу араионтә комитетқәа реиҳабырацәа ҳадгылеит, аус еицаҳуан. Ҳара аҿартә центр аԥеиԥш иҳамоу аҟынтәи аҿар алаҳархәит абарҭ ҳусура, аволонтиорцәа раҳасабала иҳацхраауан, имҩаԥаҳгоз аусқәа рҿы ацхыраара ҳаҭан. Абас ҳамчқәа еизганы, сгәанала, ҳагәҭакқәас иҳамаз ихадақәаз зегьы наҳагӡеит ҳәа изысыԥхьаӡоит. Аԥсны аҿар рзы аԥсшьара аиҿкааҩцәа рхықәкы хада нагӡахеит уҳәар алшоит, избанзар, араҟа дара ироуаз аԥышәеи адырреи раԥхьаҟа ахархәара рзухоит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Ԥсҳәы ақыҭан инхо Дмитри Горианов ахәра аниоу анаҩс, иара ицхыраара иҭаразы ареспубликатә ахәшәтәырҭахь дааргеит, Бабышьратәи ҳаиртә баӷәаза аҟнытә Ԥсҳәыҟа иԥырыз авертолиот абзоурала. Иара уажәы аҳақьымцәа рнапаҿы дыҟоуп, игәабзиара аиҭашьақәыргыларазы иаҭаху ацхыраара ирҭоит. 2018 шықәса рзы Олимпиатә хәмаррақәа рҿы зхы иақәиҭу ақәԥаразы ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахаз, адунеи зегьтәи Европатәи ачемпионатқәа рҟны хынтә аԥхьахә згахьоу, Урыстәыла хынтәны иачемпионхахьоу Денис Царгәыш дҟаҵоуп зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла ақәыԥшцәа рыбжьара еизго акоманда азыҟаҵаҩ еиҳабыс. Аҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ишәшьуеит, уахынла ашьыжь ақәа леир алшоит, ҽынла амш бзиахоит, ишоурахоит. Уахынла 20-25, ҽынла 29-34 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.